Ang ears ni Bear. Wow! Ears ni Redjan. Wow! Ano pa? Ano na? Heart. Heart. Very good. Ang eyes ni Redjan. Ang nose. Nose, eyebrow. Eyebrow. Teeth. Lips. Mouth. Eyes. Chin. Cheeks. Cheeks. Forehead. Hair. Hands. Ay, wow. Saan eyebrow ni Bear? Wow, eyes niya. Nose. Very good. Shoulders ni Bear. Shoulders ni Redjan. Saan ang shoulders ni Redjan? Ha? Shoulders ni Redjan. Shoulders. Shoulders. Shoulders ni Redjan. Shoulders. Hindi alam. Armpit. Saan yung armpit? Armpit. Ang armpit nila dyan. Saan ang armpit? Wala nagalisin sila dyan. Neck man yan. Neck. Wapo, bibi ko ba? Bye-bye na. I love you. Kiss. Bye-bye. Kiss, Bear. Kiss. Flying kiss. Bye-bye. Dyan. Kiss, mami. Uy, go. Sino na? From Dadilo na, anak. Hatag yung Dadilo kay mami. Karon, imo na. Yay! Thank you, Dadilo.